alif lam mim. Alif lam mim mayroong magkamakna kanina, mayroong makna niya. Dalam yang kuat ni Abbas min al-asma'il a'zam, dengan mengangat Allah Subhanahu wa taala salah lagu. Hukum biasa maka serta makna alif lam ni Allah illa mim Muhammad. Bayo ni terkawatan dengan mga hadis. Kataan si mga lam ni huruf al-Fatihah dalam si Quran. Alif lam mim ha mim nun ini anu itu maknanya. Balikan Allah Taala kaitan. Dalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Dalikal kitab isyarah dalam Allah Taala yang kitab minta saini yang zalika bimana insya turun dengan atas langit pun syarika ilmuwan pun alam manusia sain biar Allah Taala la raiba fihi la syakka fihi annahu min indillah wa irfaqduar wa kunadun insyayan hadarat Allah Taala fihi min indillah dan lil muttaqin hidayat pengendak mamawa sumaga hukum menunjuki tumaktab na ajarin di hidayatnya rumah taukan mamawa sa itaw nagmamawa bang semya sa Quran magtulungan di hidayatnya minsan paidway nagmamawa bang siya dumundong umadi si Quran hidayat na sa Allah Subhanahu wa taala sa manusia malayo siya pa hidayat bang siya di dumong si Quran in Quran hidayat pakataan rahmat pakataan iwan si uwat sa ini wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Di Quran syifa ubat sinu sakit tahu sakit dalam simpangatayan sakit singka awam iwan rahmat pemengampun alladzina yu'minuna isuin pagyanu sallallahu taala muttaqun amin nang managmamawa fallahu taala alladzina yu'minuna bil ghaib amin nag-iman na mamarat sa ghaib wala kita sin mata wala iyakutan sin pikiran sumawa pinaparat siya sa mga manusia ini dahil law sin mga ulama nasabot ang tafsir Ibn Kathir law na pag-iman ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at zaman ta ini simud na siya imanul ghaib sebab wala na iyakutan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam simang barikat hadith biada sing kasampai si Quran dengan sebab ini long sing mga ulama siya po tatafsir Ibn Kathir na kalamun na yung pag-iman na Rasul sallallahu alaihi wasallam kaimanul ghaib ang mga umat ini ang may mga sahabat kikita nila Rasul sallallahu alaihi wasallam wala pa yato simod sa zaman tayo ni simod na ipagmarat siya Rasul sallallahu alaihi wasallam kaimanul ghaib sa wala ta na siya kita sa piyaran siya arasin umat ini wa yuqimuna as-salat iwan tunay nila titidok nila sa bayan wa mimma razaqnahum yunfiqun iwan si puno-uno na ading mga kiyarin sige sinallahu subhanahu wa ta'ala rinun kanila biyak na napakanila si uday ang nasigpitan iwan na kalwayan akap kata na tawakan ng kakanan magpusok ka sila tawakan malamang din sila yaon nagsasarak ka tawakan nag-infaq sin arda yung sinallahu subhanahu wa ta'ala kanila walladina yu'minuna bima unsila ilaik iwan sin mga sila na mamarat saya kauno-uno na inapaturun na mumon kay ya Muhammad wa ma unsila min qablik iwan sin uno-uno na inapaturun na nakauna rin kay ang bagyan din amunin kitab Zabur at Taurat wal Injil iwan sin suhuf biar turun anak kauna dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bil akhirat hum yuqinun iban pada akhirat yakin tun sila in mga yaon jumat bakun nila kakitaan nila iban uyan nila ulaika ala hudan min rabbihim in mga sila yan tumalawm sin pangapamandu sin Tuhan nila pamandu dengan Tuhan nila biada sinagi sallallahu subhanahu wa ta'ala walladina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika al-amnu wa hum muhtadun in amanu rito amin mga nag-ikhlas sa pag-ibadat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala in sila yadto alawm sin kasalamatan di dunya nagkafad law akhirat iwan alawm sin hidayat tunjuk Allah subhanahu wa ta'ala wa ulaika humul muflihun iwan in mga sila yadto sila na yadto in tao nagparuntungan di dunya nagkafad law akhirat innal ladina amanu
sila nagkufur. Inati sin kafar, in kalima kafaru, in karya salin niya kalima kufar, kafar, in makna niya tahunan. In mga sila initiyamunan nilang kasabunanan. In mga Yahudi, bukod mayroon pangat nila sinakamisla. Kaun pangati sin mga Yahudi. Ang kanalang ni Sheikh Abdul Wahab, in mga Yahudi, amoy na yung mga sila pagyan, wahum yastami'una lil munafi' walakin la ya'malu bih. Kaya ingatan nila, piyon nila yung ilmu pagkumpat, inyahong magkumpat, pag sila miyakat sa wala sila diminag. Ang mura kumanin wala, kaya parat siya sin mga Yahud, kaya tayo bukon, dimulun kanila, inkahinagusad nabi, sa habang sa Arab. Sawaun alaihim, siruna ikyaon ng kanila yan. Naandaltahu, amuin bandaan mo sila, amlam tundirun, ataw akan di mo sila bandaan, layuk minum, di na sila yan magparatsaya. Mita, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Diatakan nas na Allah subhanahu wa ta'ala yung pangatayan nila, nalapat na yung pangatayan nila, iwasin pang dungog nila. Amin lang sinallahu talawahum qulubun la yafqahuna biha. Aun pangatayan nila rin nila ipagparang, nila ihati, asyara sinallahu subhanahu wa ta'ala. Natiyang bulan na, ang pain pangatayan sin manusya, mga keuluman sinallahu ta'ala, tiap-tiap in manusya himinang maksiyat, tatakan sinallahu ta'ala, tatak itu, Kalla ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tiap-tiap in manusia himinang maksiat Allah Ta'ala tatakanin pangatayan niya sin itu. Bangyat himinang siya tatakan sambil malapat na yung pangatayan niya itu. Ang kanalang si mga ulama, wairoon na siksaw amanusia at lawakhirat. Kitaon ka niya amurin pangatayan niya. Kanalang sinallahu subhanahu wa ta'ala, suwain manusia mo ipadaran sinallahu subhanahu wa ta'ala, kalbin salin, amin pangatayan salamat hati niya sa wasa. Wairong tamak-tamak niya. Lapat na yung pangdungo, way na. Wa ala absarihim, isawat, ibansin pangita nila. In pangita, magmanaon wakin pangon basira, amin pamaham agama. Pangita, pamaham agama. Ang kananod ila sabili bil hikmah wa mau'izatil hasanah. In basira demikian makna siya panghati, pangita. Nawang mayroon na panghati sin manusia, way na pangita tartan to magibadat alaw na sadya kalawman. Yan na magkaulungan sallallahu ta'ala. Rishawa tatampan. Yampan na sinallahu subhanahu wa ta'ala, way na yamingan zid. Walahum adabun azim, iwanin sila yatakamahan siksa sa laku-laku. A'udzubillahi min dzalik. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Iwan aun nga mga manusia mamu yaqulu amanna, kami na nagpaparatsa pa Allah Ta'ala wa bil yawmil akhir, iwan badla wa akhirat, sumakawa wa ma hum bimu'minin, sumakawa oy na sila ito nagpaparatsa ya atin niya harila sadya manusia na mamaratsa pa Allah Ta'ala yung badla wa akhirat sa wala niya kadin pangatayan iwan si kinawaran. Katampalan mo rin doon, bang makakahinang na. Di na misan sumabahayang, di na makadakabayan sinallahu subhanahu wa ta'ala wa tasulnya. Yukhadi'una Allah walladina amanu. Akkalan nila in Allah subhanahu wa ta'ala. Amin mga kawimanin kami na namamaratsa pa Allah ta'ala. Sumagawa, wa ma yukhadi'una, wairun kayatuki akkalan nila uno illa malaikat anfusahum. Inhawaran nila. Wa ma yashkur, wala nila sadyakiyan na naman. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Alam sin pangatayan nila sakit. In sakit na sabot daw ni asyak kawan nifaq. Amunahin pagduara iwasin ka munafik. Pagduara iwasin ka munafik. Ini tafsir Ibn
Jalaladdin al-Mahalli wa Imam Jalaladdin Suyuti makna al-kalimat law nyari di asyak kawan nifaq amun yung pagduaro iwan sin pagkamunafik amo sa pagduaro ang baitan sin syara sinallahu ta'ala awon ni manay may biya bukod pa sila lang bukod naman ang pangatag man sila ni mamayta sibiyan pa kay patat na mayta rasul ko alam si pangatan yang kami din sakit timutuhok kanila manunjuki mga tawin ini nga mga munafik na imbiyati kantang magduarwa nila alam si pangatan yang asam panay may pangagalising sara sinallahu ta'ala aun din nga kanila yung sakit ganapan gaman sinallahu subhanahu wa ta'ala yung sakit nila wala hum adabun alim iwanin sila tiyatagamahan siksa alim sa ulululul bima kanu hadiin na inbalin ni sababia diin na inkiyaunan sin mga panghimuting nila amuyang tuwin Allah Ta'ala adil magsiksa wa idha qila lahum iba na pabilaon mamung kanila la tufsidu fil ard ayaw kamu magdarungaka ayaw kamu magmaksiyat di kababaw si dunya qalu inagi nila innama kunna tunin kami ini nahnu muslihun kami ini mga tao magdarayaw kami ini tawin magdadakwa magpabuntol na manusia amunyan baitan mo yung kung mangdaksi mga inagyan wala yan imamu pininagay nila kami ini magpabuntol na manusia kami sa init magsusunod na manusia bating kabayan kami ini mapulak ka natin tao kamu yan lang na mamumulak ka na pwede halin yung magbida-bida na tsaka pasari nyo na yung tao magkinang ayaw niya mapulak ka natin tao naimbangan na si mga manusia bihat nagpasadahin ng wala imamu mga imamu pamigil nila wayroon bukod manta nila sa mga tayo mamut kusing kaya nga tanguning kakainang ngayon wayroon dalil wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam si mga sahabat pasaran mintaw di nga sabab sin matalay mulong mo di ako mabaya si mapulak kanat kami di ako mabaya malawain jamaring amastin bihat din pamikil sin tao bangin Rasul sallallahu alaihi wasallam nagpikil sin bihat di sila magkaluin sa mga lawlasan niya diin mga sahabat mapulak kanat magtawtal anak diin mga sahabat makapakpuno magtaymang sa zimatoy mga yan mga kiyaulungan siya ng lawlasan nagkaluin maglawla siya napulak kanat magtiyaw ni magtaytan masabab sinisara sinislam intay mga kanari mga kantaman sumulang nabukod biyato yung paglasa ang ilaw paakaroon mo na siya nabihaan ibeta sinallahu ta'ala impangandal sila yaw ni magdarayaw nga manusia di kita na tunaway mga hula inakida piyasasaran uno-uno yung kabayaan mong ilmo uno-uno yung kabayaan mong kapanaw sinaka maikaw na siya wayroon day ka mga nakura ulama ni minuksuway aminin akaroon na itong papanaw si Rasul sallallahu alaihi wasallam biya na si mga wala ini wala Syria wala Libya wala Tunis mga dola Islamia nalilingot katanya yaw sabab uno-uno yung kabayaan mo akina ikaw na yung magbayang wayroon itong timinuklong suway ninakaroon na ito o magkusultan pa yung magkabayaan mga tayo mga kamistam ikasuy-suy tayo kadabi nabihat to siya rin asawag sing kakahinang niya azaman na mo halibya piyasang bahayang niya in Libya hajj ayaw mul Arafah pa yawmul Arafah maksiyat na kulang bukun pa pagka-hajj declare niya na Libya magsabayan na hajj pag-uspiyata muli mga kamasjid-masjidan diapin mga sundaluin mga ulama pagkatong pamasjid suway magsabayan sanay kaywanan bukun mabuga ka na mabuga wallahu ta'ala wala na biyakan na wala na rin sa amon biyasin na kaunayan ito bang ni makan ka na kantong magpuyo sabab kiingatan na siya sa sinulay siya nagpamarayaw-marayaw na tinakuntinyo na awag pa rin ang mga syara yugtol niya sa rasin Islam lang sinabog doktor nagbukba siya Libya tumtumalaw niya kadabi bangkaw mawapat patayon sinalaw taray hababaw sindun niya di ikaw kawakan mga uling jasad muli hadisir sin Libya pagwapat ka niya mantan pagwapat ka niya rin na siya kaingatan mga uling ginin jasad niya sabab nasagkaw siya sa mga tao yung sa di na mga kaingatan sin family niya mga uling na siya kaya kukulit na di matutunin mo si mga ulama na sabab na ita insara sin Islam kaya putan nila impanganda nila sila na yaon nagparayaw sin Islam nabihan ko rin kantangan kita sinallahu ta'ala mang sila yan na yaw ka mo inang
Muslim hinang yan, wala yan imam. Tumtumun na to, inmufsid pag yan, bukod sa jama siya, sa basta fasad, inadis fasad, hinagagin sin pag-ara, masin manusia, alam mo yan, yasin mga hinang bid'a, fasad sa nakakama. Sa wag nang larak ko sin sarap, biyak ko si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hinagin nila sila yung manggarayaw. Sumakawa ko, innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Sila yan to yung mga tao ng lalala. Sinpagkama sa wala nila sa dagyan na naman. Wa idha qila lahum aminu. Bangaon mamungin kanila pagparat saya kam ini ang mga tao munafik. Mamungin muslim kanila. Kama amanan nas biasin pagparat sa mga manusia ang mga muslim. Matdan ya makadakawayan sin Allah Taala. Qalu inagin anu inu kama amanas sufaha. Unu mamarat saya kami yasin pagparat sa mga tao sufaha. Mga tafsir yang tabari law nyantus as-sufaha amin mga tao killatul ilm, kulangin ilmu. Inatin sufay kulangin akal dengan mga tao lupang. Law nida at tabari law nyantaw mga kulang ilmu, kulangin pangati. Dalamod na rin ito na pamahal si mga silaw lang. Law si mga tao ini mamarat saya kami yasin pagparat sa mga tao kulang ilmu, tao mga kulang akal. Law sinallahu ta'ala ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Bukun mga tao yan din tao sufaha. Sumakawa sila, wala nila sadya kiingatan. Wala nila sadya kiingatan. Sila yung mga wainakak. Amin mga tao ang waitan sa sarali kumahaman. Amin mga munafil. Wa idha laqul ladina amanu. Apabila ang pagbago nila rin ang mga tao na mamarat saya. Qalu inagi nila aman. Kami na mamarat saya rin sa ini biasin kanyo na mamarat saya. Muslim na sa ini kami. Matan. Wa idha qalaw bangat sila nasadya ila syayatinihim inatis syayatinihim ay rusaw au rusihim maka na Quran nila sila na agay ba ng tafsir ashabu sila na biyan magpangagkuhul po niwan si mga nakura nila iwan si mga pangabay nila inmaksud si syayatinihim hindi mga kanakuraan nila iwan si mga pangabay nila inagin lang qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Munadugin kami, imian kami matukan nila, batin kami na mamarat siya na bukod na sa tulong niya. Sain kami at doon pamudyog-mudyog sa tiya kanila. Mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim. Wala nila kaingatan, Allah Ta'ala rin umudyog kanila si kakahinan nila. Sa atin na, ipamudyog-mudyog si tao, magbalik na mo kanila. Wayamudduhun fi tugyan, iban gaman ganapan na inpagmaksiyat tugyan. Inatis ang tugyan, amin mga hinang maksiyat, panulangin nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'mahun, amin din noon nakakahinang nila yung sulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda. Amin mga sila ipagdaral nila. Inatis inishtara, amin magbi, inkarya sa linya. Daw niya magbi makna niya. Sa uni maksud sin pagbiyaw, magganti. Gantian mo, insin mo, pamangagun sa kaon. Ang yan pag-anishtara. So, ikarya sa lima na lang na magganti. Dengan sa mamini, amin mga sila, gantian nila. Ha? Ulay ka lang inastaraw dalalata bil huda. Gantian nila, bidahan nila in hidayat kung pagkalauman. Baitan sila si Benyamin na rin hidayat. Ipina nila matupakaman, makalaw na kanila. Famara bihat tijarat uno hindi nga mga madawat sin mga pakusahan nila hati na in mga kakahinan nila yun binunda kaman na di kami sana na kanila wa makano muhtadi ibaning kiyaw ng nilayat ng mga tao nag-iumuhan pupunta siya mga alaw sin hidayat muhtadi alaw si mga tao kaya hidayatan nung sila bihat dahil di siyapan kung sinallahu ta'ala sifat si munafik. Law sinallahu ta'ala mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. Insapan si munafik biasa insapan tulong niya amuin kayu dumulan mo siya istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu at takala malakana yung katiliwot niya yun malakana yung katiliwot niya la'aballahu binuri wa tarakaw fi dhulumatin la yubsirun. Iyon na sab sila Allah Ta'ala yung saya niya. So, umabtak na sab sila rin doon lang sing katingin naman yun. Di na sila makakita. Uni maksud. In maksud sin tafsir na rin ay ito katilang niya. Bangin mga munafik, makainang sila
Insipat sin mga munafik, biya sa pantun sin kayo. Kin kayo ang siya mapudda na siya rin na sa lumaka, makarakuman. Sa bangyat tudo mo lang siya, lumaka na isang siya. Lumaka na isang kayo, sumawa na isang katilibot niya. Biya tinantang sin munafik, siya po sin Allah Ta'ala. Munafik bang sila yato kapatungtuman na isang, sin kakainang nila, makatali na isang, sin kasaan nila, magtawat na isang Allah Ta'ala. Pag-uus yato, wasig pagpatungtum kanila, magbalik ni isang sin kakainan nila. Ngayon tumalawa ni isang, iyon ni isang sin Allah Ta'ala, insaya sin pangatayan nila. Sabab inmano siya, magnagay ng masyat, in pangatayan niya, tumukan ito. Bang na isang magtawat siya, patungtuman siya magtawat pa Allah Ta'ala, iyan na isang yato, tumuk ito, sumaya na sin pangatayan. Bihad prinsipat sin Allah Ta'ala, panaghan ng mga taong nafik. Nabangyat magbalik, patap-tapon na sila sin Allah Ta'ala. Sumun bukmun umyum fahum la yarji'un. Butawiso, di na sila magpagkarunong, di na makakita. Butawiso umaw, di na makabalik. Pakain magtupay hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pamong sipat sin Allah Ta'ala, atawakan lang niya, biya sa pantong kasayb, atawakan lang niya, biya sin kasaybin ulan, kasaybin minas sama, biya sa pantong sin ulan, hatas sin langit, fihi dhulumat. Bang inulan tumakna siya mahulog timigin to, fihi dhulumat, wara'lu warbar, kimilat iwan lumogdo. Yaj'aluna asabi'ahum, inahon nila, ulamay nila, intudlo nila, ilapat sintaingan nila, bang yatulumog ng kimilat, lapatun nila, intaingan nila yaon, fi adanihim, binasaway kidain hamuba nila, hadaral mo, dumakpak mo kanila ikamat. In sawai, amun lang siya mapang sabihan ng kasarita, mapatay. Diya sinadyaman si Bani Israel, tuma sila, kimita pa Allah Ta'ala, narinig ito na pangsan sila nawapat. Sabihin na sila sin Allah Ta'ala. Wallahu muhitun bil kafirin. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nakakambong niya yung mga parkala, kakailang sa mga kufar. Hindi na makaligtas. Yakadul barku yakhtafu absarahu. Ahun-ahun in dawduk ikalawa sin pangatod nila. Yakhtafu absarahu. Ikalawa hikaig sin pangatod nila, ikilat. Ahun-ahun hikaig sin pangatod nila. Pag-uwas, kullama ba'alakum, tiap-tiap man yato sumaya, laong masyawfi, magtunay sab sila. Wa idha adlamu alayhim qamu, bang yato timingin nung tumutok na sab sila. Hindi damikyan. In maksud sindindi Allah, aw na isa magpatungtong makakahinang nila. Amoy lapatong intay nga, bang aw magpatungtong din nila patong. Pag-usap to bang aw na isa magkapatungtong kanila, matayma nila, sumaya na sin pangatayan nila. Pag-usap to bang ituay na, tumutok na sab sila hinang nila. Di na sab sila himinang, amin himinang kasumsit pag-iman nila. Magbalik na sab sila mong hinang nila. Biyay di kantang sintaw mga munafik. Walau sya Allah, bang magbayan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhahaba bisam'ihim, tanto igon sin Allah Ta'ala, in pangdung nila wag salim, iwan si pangatong nila. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Benar din Allah Ta'ala, hakataan parkala siya ilari, makapagbaya, makakaus, makapagbaya. Sumagawa, bakas na ito nanalilay. In pagmasyat sin manusia, kukunyan kabayan sin Allah Ta'ala. Dulan ko sin Allah Ta'ala, yung sabab sin piyo min masyat, dulan ko sin Allah Ta'ala, sana iwan sin mulka kayo. Adapulin marayaw inya ding Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawayan iwan karidaan. Sa masyat din na karidaan, din na kawayan. Sa dulan din manusia, sa naiwan mulka niya. Law sin Allah Ta'ala, nagpatuntong siya, mukhata pagkataan manusia. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina
akun man bang sa pamay manus sa himinang sin pagtagipon madawat nila akun madawat nila in pagmamuha pa Allah subhanahu wa ta'ala sa bagay manus siya di magtagipon pa Allah ta'ala di na madawat in pagmamuha pa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladina ja'ala lakum al-ardha firasha pag-usbitan ni subhanahu wa ta'ala in sifat sin pagpapanjari niya mapuas niya wiyata siya ay nagpapanjari ya manusia siya put ni subhanahu wa ta'ala in pagpapanjari niya dunya. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha amuin Tuhan naghinang kaniyo singgin lupan firash biya sa pantun hadik sabab panagnan biya panjari sinallahu ta'ala in dunya biya hadik Yuklat pag-us biyutangan sinallahu ta'ala hud ista pag butang sinallahu ta'ala ista maripagin lupa ng rakat himiwalin dunya dakat na sa ini pag-ubos pag-iwal iusukan na sinallahu ta'ala hud ang kanalang niya inbud yaon wajaan na jibala autada wa khalaq ano to suratul naba dia pancari na inbud inyan autada lansang pakun sindunya wajaan na jibala autada aywa was sama iba sindunya bina biatinuk sinallahu ta'ala biyango bina itu pangkat biyangon sinallahu ta'ala lang si magtatap si ramin dunya rin siya magkapida la yufiru min zaman di siya mapida sin waktu amu rin kusuk-kusuk niya amu rin dakpus niya panglang sin science asawab sin kusuk sin namin factory yaon aspitong kumangin in ozone layer inyan panganting kinasinnya sahingga rin pamagitin ni Allah ta'ala magbaon in langit di yan mabakbak di yan kumangin di yan mabakbak di yan kumangin wansala minas samai ma'an iba namin nagpaturun dengan tasin langit tubig fa akhraja dengan sabab sin tubig yaon gumawa minat tamarat hindi na mga katumbutumbuan rizqan lakum rizki mon kanim fala taj'alu na ayaw tuod kamu himinang fala taj'alu lillahi andada itandada amin Tuhan limbangan mo ng Allah subhanahu wa ta'ala biasin beta hamukayat wa minan nasi may yantakhidu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah biasin mga lang na rin ang mga manusia kumawa sila Tuhan nila ruway pangayuan nila pagtag-ipon na nila pagwat-watan nila lasahon nila biasin paglasaf Allah ta'ala wa antum ta'lamun iwanin kamu kiyaingatan mo wa in kuntum fi raibin na magikyaw na ni magtagdurwarwa kamu mimma nazzalna ala abdina aun-unong yatulong namon pahipon namukan Muhammad amunin Quran ba'tu bisura na hinang kamu pun hinang kamu duhal kamu surah biasin surah alam sin Quran suratul Baqarah suratul Imran ba'tu bisuratin min mithli biasin kanayaw wad'u syuhadakum iwan tawagani in makasaksi kaniyo bangin kaniyo bunal ayaw sa dalawang Allah ta'ala tawagan tawagan ni mga saksi kaniyo min dunillah in kuntum sadiqin pag-ikyaw na ni bunnaling kamu yan at ila mga Yahud ang mga tao may ngante sa maginang Quran lang niya fa in lam taf'alu na bang di nyo mahinang bang niri ni mahinang bisan pabihati men fa in lam taf'alu siya mo nganda sa Allah ta'ala walan taf'alu di nyo ratatan tumahinang ilan na hindi lilabadiya di nyo tud mahinang sumagawa ilan umukot mawa sadya in darajat silan bang siya sa upama kasunuran sin ilan sa pangwayron sunod silan lil abadiya yawmul qiyamah di iman siya maghinang sa banglaw na ilan ini kasunuran sin ilan nafiya mapasaw siya biasa pamalaw niya lan tabda'an kal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum awatawakan hatta astagfirullahaladzim hatta kasunuran sa sin hatta di mapitain yahudi ban sin nasara kay muharram sahingga suway ko makat kanila at ilan niya tuon siya guling sinallahu ta'ala bangsa pamin rasul maganda mga nasara na makida na sila makatay sa baka masin sinallahu ta'ala sa in rasul nila siya makatida naray ini di na kamu makainang misan palong niya makamanangan iminang kamu tartan tulong sinallahu ta'ala di kamu makainang biasing surah ampay man nila fattakun naran dati
iman asin fattaqun ittaqa kun siya kabuka. Long sina kamusul mujamul wasid long niya taqwa ittaqa bang sawpama siya syukpatan sin lafdul jalala ingan niya khafa imana na khafa kabuka khusuk. Adapun bang sawpama siya syukpatan sin ting mga ruwaing kalima magba na siya wikaya halikaw atawakan anikaw atawakan pagtaming kaw. Sa karya sa lisin kalima ittaqa ding hawikaya pagtaming. Nah, long narinig fattaqullah ay fattaqun naral lati halik kamu narka sebab bang matulong mo kabuwa kamu narka bang kumari paanul ibadat al khusyu in kabuwa suway sadya siya Allah Ta'ala bukun hapya panjari in kabuwa inyan khasuway tunjuf Allah Ta'ala so in narka bukun siya kabuwan sa paghalian halik kamu narka anik kamu narka sebab maita allati amuin waquduha in dungul dia annasu manusia wal ijarat iwan sifat uiddat lil kafirin ya tarama mga sila tao nagkukufur fa Allah subhanahu wa ta'ala. So murah-murahan dito na timugtubin pagpatungtong nakalawin na 5 minit magkilman kamu kamapan subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.